Arkadaşlar hemen acele edin. Sarsmadan, sarsmadan. Acil kan takviyesi lazım. Çabuk, çabuk. Hemen ameliyathaneye alalım, hemen. Hadi. Güvenlik kemerini sağlamalı. Kapının önünü açık tutun. Ambulanslara yol açın. Tamam hocam, tamam. Anlaşıldı, bekliyorum. Tamam, anlaşıldı. İzin veya belgesiz hiç kimseyi içeri almıyorsunuz, tamam mı? Herkesi istisnasız arıyorsunuz. Bütün güvenlik koridorlarını, hastanenin giriş ve çıkışlarını koruyorsunuz. Benden habersiz kuş bile uçurmayacaksınız, tamam mı buradan? Kuş uçmayacak. Hadi çabuk. Arkadaşlar gerekeni yapın. Siz de talimat bekleyin benden. Emredersiniz. Nabzı düşüyor, çok kan kaybetmiş. Karın bölgesinde derin bir yırtık var. Birçok yerinden şaraplar parçası saptanmış. Ameliyathane hazır. Kan grubu tespiti yapılsın. En az 30 ünite kan talep edelim. Komutanım. Komutanım ne oluyor? Komutanım bu ne telaş? Komutanım. Kopuk! Hadi sen evine git. Benim evim yok ki. Nerede kalıyorsan oraya git o zaman. Usta komutanım bu haldeyken ben bırakamam. Sana ne söylüyorsam onu yap. Hadi! Başkomiserim, canlı yayın yapacağız. Olayla ilgili biraz bilgi verebilir misiniz? Ölü ve yaralıların kimlikleri belli mi? Hanımefendi, zamanı geldiği zaman gerekli açıklama yapılacak. Şu anda lütfen güvenlik koridorunun öbür tarafında bekleyin. Rica ediyorum. Arkadaşlar gerekeni Sayın yapın. Murat Karadın'ın şehit olduğu söyleniyor. Doğru mu Güvenliği acaba sağlayın. başkomiserim? Kapıdan kimse girmeyecek. Lütfen geri çekilin. Kurtuluş yok bunlardan Turan Usta. Ne ölmeye izin veriyorlar ne yaşamaya. Kim saldırdı, nereye saldırdılar? Hepsini öğreneceğim. Sakin ol. Nasıl sakin olayım Turan Usta? Çıkan dumanları, alevleri görmedin mi? Gördüm. O bomba o anda patlamasaydı sen kendi beynini patlatacaktın. Hatırlıyor musun? Farkında mısın Yavuz? Yavuz ne oldu sana? Bilmiyorum usta. Bir anda delirdim gibi bir şey oldu. Kontrolümü kaybettim. Sanki kafamın içinde bir şeyler var. Bir doktora, psikiyatriste gitmek ister misin? Boş ver şimdi usta. Kim saldırdı, nereye saldırdı? Öğrenelim. Tamam. Tamam. Sayın seyirciler, yaklaşık yarım saat önce Kuvvet Komutanı Murat Karadın'ın konvoyunun geçtiği sırada park halindeki bir aracın iflak etmesi sonucu büyük bir patlama meydana geldi. Aldığımız son bilgilere göre Kuvvet Komutanı Murat Karadın ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılırken emir subayı ve kendisine eşlik eden eskort polislerden ikisi şehit oldu. Sayın seyirciler, son gelişmeleri almak Ölmemiş. üzere hastane önündeki arkadaşlarımıza bağlanıyoruz. Evet, ölmesini istemedim zaten. Bu biraz daha devam edeceğiz anlamına mı geliyor? Elbette. Onlar diz çökene kadar devam. Sabretmekte fayda var. Vallahi şu dünyada neyi öğrenemedin diye sorsan sabır derim. Bu arada kardeşin nasıl?
Kötü. Çok canı yanıyor. Her geçen gün ölüme biraz daha yaklaşıyor. Buna hayat diyoruz Dragan. Bazen Tanrı'nın varlığına o kadar çok inanmak istiyorum ki. Yani kardeşimi sağlığına kavuşturacaksa benim şimdi canımı almasına razıyım. Bazen tatlı oluyorsun gerçekten. Ama öfkeni Türklere sakla. Onlara yetecek kadar öfke her zaman var bende. Hemen harekat merkezine beyler. Çok büyük bir patlamaydı abi. İnşallah kimseye bir şey olmamıştır. İnşallah aslanım. Mobese görüntüleri şimdi geldi. Şüpheli aracın takibi yapılmış. Hemen ekrana verin. Komutan Murat Karadın'ı ameliyata almışlar. Bilgisi şimdi geldi. Durumu ağırmış ama. Maalesef 3 şehidimiz var. Allah rahmet eylesin aslanlarımıza. Vatan sağ olsun. Biraz daha hızlı olabilir miyiz lütfen? Emniyet Müdürlüğü ve İçişleri Bakanlığı ile iletişim halinde olun. Ne kadar bilgi, ipucu varsa hepsini öğrenmek zorundayız. Tabii ki Sayın Savcım. Dragan'ın işi mi sizce? Akılları sıra misilleme yapıyorlar. Komutanım. Gelin çocuklar. Komutanım ne oldu? Nereye saldırdılar? Patlamanın şiddetinden helikopter sallandı komutanım. Komutanımız Murat Karadın'a suikast düzenlediler. Şehidimiz var mı? Maalesef 3 şehidimiz var. 3 ağır yaralı kişi de ameliyatta şu an. Murat Karadın da dahil olmak üzere. Allah rahmet eylesin. Bunları yapanlar elbet cezasını çekecek. Hem de bizim elimizden. Mobese görüntüleri hazır. Hadi oturun beyler. Patlamayı gerçekleştirenin bu araç olduğunu düşünüyoruz. Geriye dönük bir araştırma yapıldı. Aynı aracın 1 saat önce bir otoparka girerken görüntüleri var. Otoparkın görüntülerini de istedik. Belki kimlik tespiti yapabiliriz. Bir dakika. Geriye alır mısın? İki kişiler. Girerken 3'tü. Köşedeki adam da eylemin bir parçası olabilir. Tekrar oynatır mısın? Bir işaret yapıyor gibi. Tamam, devam et. Adi herifler. Adi az kalır da yeri değil. Eylem, o 2 kişiyi araştıralım. Dışarıdaki organize eden kişi olabilir. Tamamdır. İçeride kalan kişi de başka bir eylem planlıyor olabilir. Elimizi çabuk tutmalıyız. Eğer ikinci bir eylem planlıyorlarsa başaramadan engellememiz lazım. Bir daha başa sarabilir miyiz şu görüntüleri? Belki yüzlerini gördüğümüz bir açı yakalayabiliriz. Tamam. Ne olmuş? Kuvvet komutanı hedef almışlar. Misilleme için. İyice köşeye sıkıştılar. Biz daha ölmedik, buradayız mesajı veriyorlar. Dostlarımızın desteği olmasa şehrin göbeğinde bu kadar büyük eylem yapamazlar. Onlar bu cesareti dostlarımızdan alıyor zaten. Bir şey çıkar çıkmaz haber verecekler. Yavuz, iyi misin? Emin başıma ağrı girdi usta.
Acil yüz taraması istiyorum. Bu resmi taratıp emniyete ve istihbarata gönderelim. Acil kimlik tespiti lazım. Eylem Hanım, bunu görmeniz lazım. Dün bir trafik kazasında mobeseye takılmış. Görgü şahidi olarak emniyette kimlik soruşturması yapılmış. Yakaladık işte. Dur. Dur, karşılaştır. Başlangıç noktamız burası demek ki. Neresi burası? Burası havaalanı çıkışı. Hemen havaalanı polisiyle irtibata geçelim. Bu adam eğer yurt dışından geldiyse pasaport bilgileri, eğer yurt içindeyse kimliği, ismi, cismi neyse bulalım. Peki Eylem Hanım. Olaydan 2 saat önce bombacılarla buluşmuş. Tipi yabancıya benziyor. Javier Martins sahte kimliğiyle giriş yapmış. İspanyol pasaportuyla ama İspanyol değil. Yüz tanıma programıyla araştırma yapmışlar. 2 yıl önce Tacikistan'da darbeye karışmış, ondan önce de Orta Doğu'daymış. İstihbaratçı. Akredite olmadıysa benimdir. Hayır, sahte pasaport ve kimlikle girmiş. Kaparsak bizimdir. Merak etme. Elimizde başka bir bilgi var mı? Hayır. Ya çoktan ülkeyi terk etmiştir ya da bir deliğe girmiş, ortalığın sakinleşmesini bekliyordur. İyi günler. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Pasaport. Teşekkürler. İyi günler. Anlaşıldı komutanım. Murat Karadın Paşa ameliyattan çıkmış. Durumu kritik. Bakan Bey de yaralıları ziyaret için hastaneye gidecekmiş. Siz de korumaya destek olmak için orada olacaksınız. Emredersiniz komutanım. Ben de hastaneye gideceğim. Başsavcıya durumu rapor etmem gerekiyor. Tamamdır. Beyler biliyorum yeni görevden geldiniz. Belki yorgunsunuz, belki uyumadınız. Ama görev bizi bekler. Yorgun falan değiliz komutanım. Taş gibiyiz evelallah. Düşman uyumuyorken uyku bize haram komutanım. Hadi hemen hazırlanıp çıkın. Emniyet ve istihbaratla iletişim halinde olacaksınız. Emredersiniz komutanım! Adres kesin değil mi? Evet. Dün gece otele kayıt yaptırmış. Biraz daha buralarda demek ki. Herkese merhaba. Buyurun. Nasıl keyifler? Hiç iyi değil Nisan Hanım. Neden? Son yaşanan süreçten örgütümüz rahatsız.
Özellikle dağ kadrosu. Adamlar bizi keklik gibi avlıyor. Başımızı çıkaramıyoruz. Orta Doğu'da sizin için savaşan biz. Şehirde eylemleri yapan biz. Sonra da tepesine bomba yiyen yine biz. Ülke dediğin kolay kurulmuyor. Siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Ne ülkesi? Gebermekten başka bir şey mi yapıyoruz? Eskiden hiç değilse bir saygınlığımız vardı. Şimdi dünya bizimle dalga geçiyor. Bana bakın. Biz sizin köpeğiniz değiliz. Bir daha sakın sesini yükseltme. Bakın, anlamıyorsunuz. Gerçekten zor durumdayız. Adam yok, silah yok, para yok. Olan adamlar da ya teslim oluyor ya öldürülüyor. Pekala. Bir konuya açıklık getirelim hanımlar beyler. ...19 Haziran 1862. Bu tarih size bir şey ifade ediyor mu? Hayır. Amerika'da çıkan iç savaş sonucunda köleliğin kaldırılma tarihi. Yani yasal olarak. Neyse lafı çok uzatmayacağım. Bakın size çok net bir şey söyleyeceğim. Dünyada insanlar ikiye ayrılır. İkiye ayıranlar ve ikiye ayrılanlar. Bu arada bir araya gireceğim ama bakın buna oluk deniyor. Kan kılıçta kurumasın, aksın diye var. Bu ufak bilgiyi de kafamızın bir yerine yazalım. Ha? Nerede kalmıştım? Saçmalayıp duruyordun. Dünyada insanlar ikiye ayrılır. İşte tam böyle. Bakın çok uzatmayacağım. Kölelik aslında kaldırılmadı. Şekil değiştirdi. Nisan Hanım sizin efendiniz. Ve siz onun kölesisiniz. Niye mi? Çünkü Nisan Hanım'ın çok parası var. Ve çok büyük bir güce sahip. Ve Nisan Hanım bu çok parasının çok az bir kısmıyla sizi satın aldı. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim lütfen. Yalnız evet. Adam senin. Patırtı koparmadan alabilirsen iyi olur. Orasına bakacağız. Pardon efendim. Buradan Sultanahmet'e nasıl gidebilirim acaba? Sağdan devam edin. Meydanda otobüs durağı var. Oradan gidebilirsiniz. Okey, teşekkürler.
Siz size emredileni yapmaya devam edin. Biz başka saldırılar da yapacağız. Nasıl saldırılar? Kiminle? Finansal saldırılar. Tabii bu sizin anlayabileceğiniz bir durum değil. Bakın, bizim gelişmiş silahlara ihtiyacımız var. Ve örgütü ayakta tutmak için finansmana. Silahımız yok, mühimmatımız yok. Adamlar bütün depolarımızı patlattı. Örgütü dersen, tecrübeli bütün kadromuz dağıldı. Koca örgüt çömezlerin elinde. Bakın, size kendi cebimizden finansman sağlayacak değiliz. Aptal mısınız siz? Uyuşturucudan gelen finansman da kesildi. Sınırdan hiçbir şey geçiremez olduk. Geçmişte de yaptığımız gibi. Orta Doğu'da birçok tarihi eser var. Onları çalın, bize getirin. Biz de onları satıp parasını sizlere verelim. Pardon, açmam gerekiyor. Efendim? Takip ediliyorum. Peşimde biri var. Atlat o zaman. Niye beni arıyorsun ki? Yani konsolosu mu arasaydım? Birinin beni acilen Türkiye'den tahliye etmesi lazım. Yakalanırsan prosedürü biliyorsun. Kimse tanımaz seni. Öldürürler beni. Ya da konuşturana kadar... Kim bilir neler yaparlar. Konuşma o zaman. Tabii. Benim pek elimde değil. Belki bana bir ilaç verirler, sinir sistemimi çökerten. Ben de onlara buraya senin davetin olarak gelip birkaç teröriste patlayıcı üzerine eğitim verdiğimi söylemek zorunda kalırım. Tamam, seni çıkaracağım. Ama daha önemli bir işimiz var. Behram Giryani ile buluşman lazım. Konu ne? Konuyu sonra anlatırım. Seni bir an önce çıkaralım da. Okey, anlaştık. Pardon, çok acil bir işim çıktı. Dragan, lütfen sen devam et. Hepsini kılıçla mı? Hayır, sohbet etmek için söyledim. Şaka yapmıştım. Şaka. Pardon ya, buranın arka çıkışı var mı acaba? Ne yapacaksınız? Bakın ben bir turistim. Dışarıda adam biri beni tehdit etti. Çok korkuyorum. Lütfen. Depo çıkışı var, beni takip edin. Şimdi size ne lazım? Öncelikle dağ kadromuz için silahlı, insansız hava araçlarından kurtulmamız lazım. Şemsiyeyle dolaştık, olmadı. Laylon geçirdik, gezdik, olmadı. Laylon mu? Parlak, alüminyum falyo gibi. Kusura bakmayın bir an. Hayal edince komik geldi. Türkler de dalga geçmişti. Bizim antitermal bir teknolojiye ihtiyacımız var. Sinyal bozuculara. Yani adamların görüntü almasını engelleyecek bir teknolojiye. Ya da bize attıkları roketleri sinyalini bozacak, hedef şaşırtacak bir şey. İsteye isteye bunu mu istediniz? Benim sizin için daha iyi bir fikrim var. Belki de bu yüzden başarısız oluyorsunuz. Hep küçük düşünmekten. Neyse, ben acıktım. Bir şeyler yiyelim. Bakan Bey buradaymış. Tamam. Kimseyi sokmayın. Merak etme. Ben yoğun bakıma geçiyorum. Başsavcı beni bekliyor.
Tamamdır. Sürekli iletişim halinde olalım. Anlaşıldı. Kolay gelsin kardeşim. Buyurun. Komuta kimde? Başkomiserim. Evet. Başkomiserim merhabalar. Merhaba. Biz özel görevli birimiz. Bu da görev emrimiz. Evet, buyurun. Ne durumdayız? Bakan Bey'i bekliyoruz. Birazdan giriş yapar. Hastane çevresinin ve hastanenin bütün güvenliğini aldık. İstihbarat içeride. Kartları tek tek kontrol ediyor. Tamamdır. İhtiyaç halinde biz buradayız. Dilerseniz içeride güvenliğe de katkı sağlayabiliriz. Tabii, buyurun. Kolay gelsin. Size de. Pardon, iyi misiniz? Pardon. Keşanlı Saylak. Siz üst katları kontrol edin. Anlaşıldı komutanım. Karabatak, Aşık. Siz dışarıda kalın. Bakan Bey girişi esnasında güvenliği elden bırakmayın. Ben savcı hanımın olduğu katta olacağım. Dışarısı bizde avcı. Turan Usta, adamı takipteyim. Bir aksilik oldu. Ne oldu Yavuz? Konsolosluk aracıyla aldılar adamı. Sakın müdahale etme. Diplomatik kriz istemiyoruz. Adam gözümüzün içine bakarak kaçsın mı? Şimdi sadece takip et diyeceğim. Beni dinlemeyeceksin biliyorum. Konsolosluğa girerse her şey biter. Arabaya fiili müdahalede bulunmadan alabiliyorsan al. Yoksa bütün dünya haberlerde diplomasi kurallarına uymayan, hiçe sayan bir Türkiye izler. Yavuz, başarabilirsin. Eyvallah usta. Takip ediliyoruz. Merak etme, bir şey yapamaz. İyi de nereye gittiğimizi bilmemeli. Allah kahretsin. Fotoğrafımızı çekiyor. Ve göstere göstere. Şüpheli şahısların kimlik tespitine hemen başladık. Emniyet ve istihbarat da operasyon için tüm gücüyle çalışıyor. Bu işi çözmemiz lazım Derya. Bir patlama daha olmadan bu işi çözmemiz lazım. Belli ki başka eylemler de planlıyorlar. Onların durmaya hiç niyeti olmadı başsavcım. Ama biz durdurmakta son derece kararlıyız. Size güveniyorum. Bakan Bey de birazdan burada olacak. Eğer isterse sana haber veririm. Nasıl uygun görürseniz. Bakan Bey gelene kadar ben burada beklerim. Birazdan burada olur zaten. Hadi. Alo. Hazırım.
Şu heriften kurtulmamız lazım. Bizi konsolosluğa girerken görürse mahvoluruz. O yüzden sakın girmeyin. Atlatana kadar dolanın. Tamam. 155 polis imdat. İyi günler hanımefendi. Ben bir turistim. Tanımadığım bir araba beni sürekli takip ediyor. Çok korkuyorum. Lütfen yardımcı olun. Sakin olun beyefendi. Tam olarak neredesin? Bostancı sahil yolundayım. Takip eden aracın plakasını görebiliyor musunuz? Evet. 34 SDA 4863. Ne olur acele edin. Adamın elinde silah var. Şimdi gördüm. Tamam, ben hemen bir ekip yönlendiriyorum. Sakin olun. Mümkünse en yakın karakola çekip orada bekleyin. Tamam, teşekkür ederim. Bakan Bey giriş yaptı. Anlaşıldı. Sıkıntı bir durum yok komutanım. Tamam. Aşağı bakalım. Anlaşıldı. Çek sağa. Allah kahretsin. 34 SDA 4863. Sağa çek. 34 SDA 4863. Sağa çek dedim. Bu arada bakan beyler yukarı çıkıyormuş. Tamam, ben de bir tuvalete gideyim. Oraya gelirim. Karabatak. Dışarıda durum nedir? Burası sakin. Anlaşıldı. Orası arızalı hanımefendi. O yüzden kilitledik. Sabahtan beri gelip yapacaklar ama gelemediler. Anladım.
Yaklaşma. Patlatırım. Patlatırım. SDA, sağa çek. SDA 4863. Sana sağa çek dedim. Sadece konuşmak istiyorum. Tamam. Söz veriyorum. Hiçbir hamle yapmayacağım. Söz veriyorum. Tamam. Tamam, sakin, sakin. Bana bak, bana bak. Tamam, tamam, tamam. Sadece konuşacağım. Sadece konuşacağım, tamam. Korkuyor musun? Ben korkuyorum. Sana yalan söylemeyeceğim. Korkuyorum. Ama senin de korktuğunu biliyorum. Dur lütfen dur. Bak bunu yapmak zorunda değilsin. Her kim senden bunu istediyse onun için canını feda etmek zorunda değilsin. Tamam. Yapma. Sakin ol. Dur sakin ol. Lütfen yapma. Hareket etme. Lütfen yapma. Lütfen. Sakin. Lütfen. Yapma. Lütfen. Yapma. Sadece konuşmak için. Kaçmış. Memur bey, motorumu çalmışlar. 2 dakika markete kadar gidip geldim. Biri alıp gitmiş. Bunu yapmak istemediğini biliyorum. Sadece konuşmak için biraz zaman istiyorum senden. Tamam mı? Benim adım Derya. Senin adın ne? Aynur. Güzel. Aynur. Asıl planınız bakana bir suikast gerçekleştirmekti, değil mi? İlla ki hastaneye geleceğini biliyordunuz. Evet. Ama bunu yapmak istemiyorsun. Seni zorladılar. Değil mi? Peki. Dün o saldırıyı gerçekleştiren adamlarla aynı arabada mıydın? Çok soru soruyorsun. Tamam. Soru yok. Soru sormayacağım. Tamam, soru sormayacağım. Soru sormak yok, tamam. Sadece konuşuyoruz. Soru sormayacağım. Tamam. Aynur. Bak. Bu hastanede sadece bakan yok. Hastalar var. Çalışanlar. Hasta yakınları. Yaşlılar var. Çocuklar var. İzin ver. Önce onları çıkaralım buradan. Tamam mı? Haber vereyim. Hastaneyi tahliye etsinler. Tamam? Söz veriyorum.
Sana hiçbir zarar gelmeyecek. Söz veriyorum. Bak. Ben de burada seninle durarak kendi hayatımı tehlikeye atıyorum. Tamam. Şimdi telefonumu cebimden çıkaracağım. Sadece telefon. Bakabilirsin. Sana göstereceğim. Tamam. Sadece telefon. Bak. Telefon. Tamam. Tamam. Efendim savcım? Fethi. Şu an kadınlar tuvaletindeyim. Arabadaki 3. kişi karşımda. Bir canlı bomba. Ne diyorsunuz savcım? Fethi beni dinle. İsmi Aynur. Eylemi gerçekleştirmek istemiyor. Uzlaşmak istiyor. Ama önce hastaneyi tahliye etmemiz gerekiyor. Acil. Anlaşıldı. Beyler, hastanede canlı bomba var. Hastaneyi hemen tahliye etmemiz lazım. Bakan Bey'in güvenli çıkışı sağlandıktan sonra benimle 3. katta kadınlar tuvaletine orada buluşun. Acil. Komutanım. Koş Aşık koş. Hastane yönetimine bilgi ver. Ben de yukarıya çıkıyorum. Komutanım, koca hastaneyi o kadar çabuk nasıl tahliye edeceğiz? Gerekirse sırtımızda taşıyacağız. Yapacak bir şey yok. Yürü hadi. Yürü. Bütün koridoru boşaltmamız lazım. Başkomiserim. Acil durum. Ne oldu? Hastanede canlı bomba var. Acil hastaneyi tahliye etmemiz gerekiyor. Tamam, anlaşıldı. Bizzat ben ilgileneceğim. İrtibatta kalalım. Gel benimle. Hastanede canlı bomba ihtimali var. Bakan Bey'i buradan hemen çıkarmamız lazım. Anlaşıldı. Acil prosedür. Bakan Bey'i hemen çıkartıyoruz. Sayın Bakanım. Ne oluyor? Hemen çıkmamız lazım. Hastanede canlı bomba tehlikesi var. Ne oluyor? Alt kattaki kadınlar tuvaletinde canlı bomba var. Savcının yanında. Derya mı? Çabuk onu oradan çıkarın. Çıkaracağız Sayın Başsavcım. Ama önce hastaneyi acilen tahliye etmemiz gerekiyor. Böyle bir tamam. lütfen. Sakin ol. Hastane tahliye ediliyor. Çıkmanız gerek. Dışarı çıkın. Dışarı çıkın hadi. Peki siz bilirsiniz. Bir şey yok. Tamam. Bir şey yok.